الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अल्लाह ताला के फजल से इंशाअल्लाह ताला जमात अहमदिया बरतानिया का जलसा सालाना अगले जुमे से Yüce Allah'ın lütfuyla inşallah Teala जलसा का İngiltere Ahmediye Cemaati'nin Celsa Salanası yıllık toplantısı gelecek Cuma'dan itibaren başlamaktadır. Celsa yeri अब तक काफी हद तक yahut तैयारी जो Celsa'nın yapıldığı bölge yahut Hakikatul Mahdi adlı yerde şimdiye kadar अल्लाह ताला çoklukla hazırlıklarda bulunulmuştur, hazırlıklar yapılmıştır. बरकत के हसूल के Misafirler de gelmeye başlamışlardır. सफर Yüce Allah सफर में o bütün o misafirlere हैं या आइंदा आने वाले हैं Celsa'nın bereketlerini toplamak için yolculuk yapan yolculuklarda yahut yol aradaysa yahut gelecek ise Allah-u Teala hepsini korusun ve yolculuk yapmakta olanların yollarını kolaylaştırsın. से बिगड़ रहे हैं Allah-u Teala hepsini korusun ve kolay bir şekilde buraya getirsin. Dünyanın durumu bozulmaktadır, yozlaşmaktadır. Gün geçtikçe çok acele bir şekilde yolcular konusunda dahi insan eziyet duyar, üzüntü duyar. हर फर्द को Biz dua ederiz. Allah-u Teala hepsini korusun. उस अमन और Yalnız Ahmedileri değil, bütün dünyanın लिए her üyesini, her ferdini korusun तो इस्लाम को भेजा है. ve huzur bulsunlar. जैसा कि हम जानते हैं Emniyet bulsunlar ki Allah-u Teala bu gayeyle Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı bu dünyaya göndermiştir. रज़ाकाराना खिदमत Bildiğimiz gibi हमारे जलसे के इंतजामात से अंजाम पड़ते हैं. gönüllü olarak hizmet hissiyle पहले जलसे bizim celsanın को işleri yapılır. जिम्मेदारियों की तरफ Ve bununla alakalı olarak इस वक्त bir cumadan önce ben चंद बातें çalışanların dikkatini çekiyorum. Onların sorumluluklarına onların dikkatini çekiyorum. Şu anda bu konuda बल्कि birkaç söz söyleyeceğim. मेहमान नवाजी से मुतल्लिक जो बातें हैं Çalışanlara söyleyeceğim. उनका ताल्लुक Hatta misafirperverlikle ilgili olarak bazı sözler vardır. Onlar के हर उस शख्स से है yalnız जिसके घर çalışanlar yahut celsada göre gönüllü olarak çalışanlarla ilgili değildir. Aksine में कहना चाहिए her insan ile alakası vardır ki मान का इकराम evinde celsa misafirleri bulunmaktadır. उसके इज्जत Hatta daha fazla denmek diyebiliriz ki misafirlere saygı göstermek, onun misafirperverliği, ona saygı göstermek क्योंकि जलसे के मेहमान her mümini, तवज्जो दिलानी चाहता हूं her mümin genel durumda da yapmalı ve o üzerinde bir farzdır, farizadır. जलसा सालाना Fakat şimdi ben celsa ile alakalı olarak dikkatinizi çekmek istiyorum. Onun için जैसा कि bu celsa salana etrafında dolaşacak benim sözlerim. Celsaya gelen misafirler खालिस दीनी söylediğim gibi buraya gelirler, होने वालों की celsa için gelirler. भी गरज होनी चाहिए. Haliseten dini amaçıyla buraya gelirler. Ve celsaya katılanların gayesi bu olmalı. और खास तौर पर जब हम देखते Gaye bu olursa कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने o zaman misafirin önemi birkaç kat artar.
ve özellikle gördüğümüz zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam दीनी Jalsaya katılmak için özel dikkat çekmiştir. Buna baktığımız zaman रजा हासिल करने का onun halis dini gayelerinin merkezi olduğunu beyan ettiğidir. Ona baktığımız zaman अहमियत पड़ जाती है। Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için bir vasıta olduğunu beyan ettiği zaman, ona baktığımız zaman, onu gördüğümüz zaman bunun önemi daha da çoğalmış oluyor. रौनक में हिस्सा लेने के लिए नहीं आते। Gelenler kişisel bir gaye için buraya gelmezler. Maddi bir fuara katılmak için buraya gelmezler. Eğer bu gayeyle gelirse kendi sevabını zayi eder. मुख्तलिफ शोबाजात Buraya gelen misafirler करने के लिए मुखलिसीन अपने आप को पेश करते हैं। ये आम ki onların hizmeti için değişik şubelerde के ज़माने के çalışmak için इमाम के muhlisler kendi isimlerini verirler. लपैक कहते हुए Buraya gelenler genel misafirler değildir. जमा होने Zamanın imamının kurduğu imamın nizamına lebbek diyerek Allah-u Teala için toplanan misafirlerdir. वो मेहमान हैं Sonra İngiltere'de Jalsa Salana'ya katılmak için misafirler özellikle बाज़ दफ़ा बेइंतहा खर्च करके अपनी वसात öyle misafirlerdir ki यहाँ आते हैं, çok büyük bir üzüntü ile दूर दूर से आते हैं। bazen çok fazla para yeteneklerinden daha fazla para harcayarak buraya gelirler. Ve çok uzak yerlerden buraya gelirler. Onun için खिलाफत से मोहब्बत उनको यह एहसास दिला रही होती bu yolculuk her bakımdan bereketlerle dolu olsun. मुलाकात का भी बायस बन जाए। Hilafete sevgi kendilerini şunu hissettirirler. Bu yolculuk halife ile mülakat yapmanın sebebi olacaktır. Dinin değişik yerlerinden insanlar gelirler. Nev mübayiler dahi vardır. Eski Ahmediler dahi vardır. जज्बात पढ़ते हैं Bu gelenlerin gözlerinde इस तरह वो मोमिन ben hilafetin sevgisini gördüğüm zaman Allah-u Teala'ya teşekkür hislerim çoğalıyor. Nasıl o müminlerin kalplerine hilafetin sevgisini kurar. सिर्फ इसलिए है कि अल्लाह ताला ने Bu bir insanın çabasıyla olamaz. Olmaz. Mümkün değil. आपके बाद Ve bu yalnız bu gayeledir ki Yüce Allah bu çağda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı göndererek kendisinden sonra bu nizamı yürürlüğe koymuştur. इसलिए Cari etmiştir. नाम के Gayesi şudur ki İslamiyet'in güzel ve asıl talimat दुनिया को बताया dünyanın gözlerinin önüne sürülsün. दुनिया को ये बताया जाए İslamiyet'in sevgi कि इस्लाम में ही dolu mesajını dünya insanlarına anlatalım. हैं जिनको देख Dünya insanlarına söyleyelim ki gerçek İslam'da dünyanın huzuru vardır. İşte bunlardır ki bunları görmek için, dinlemek için, öğrenmek için insanlar buraya gelirler. Ve gaye budur ki hilafeti de severler. में होती है Şimdi Almanya'da dahi birçok ülkenin temsilcileri gelirler Jalsa'da ve büyük bir sayıda olur. Bunun için कि जल्द halife ile mülaki olabilirler. Britanya İngiltere Jalsası'na özellikle insanlar bu gayeyle gelirler. Jalsanın manevi ortamdan istifade edecekler. दुआओं के भी वारिस बनेंगे। Bilgisel ve terbiye ve dini programlara da katılacaklar. गरज के Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ऐसा है dualarının varisleri olacaklardır. दूसरे Ve halife ile de görüşecekler. Kısacası buraya gelenlerin hissi o kadar fazladır, coşkuları इस्लाम ने ki hiçbir dünya bir alaka ilişkisinde yoktur bu यहाँ आने वाले his. मेहमान Onun için Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi biat şartlarında dikkatimizi bu yöne çekmiştir. एक खास Kısacası buraya gelen misafirler और इनकी अहमियत yahut misafirlerin yeri और इसी वजह से इन मेहमानों की खिदमत करने वालों çok özel bir yeridir. Makamları vardır, yerleri vardır. Ve onların önemi को हुए vardır ve onun için onlara hizmet etmenin önemi dahi artmış olur. Ve bu önemi anlayarak
खिदमत के लिए मेहमानों की खिदमत के लिए अपने आप को पेश करते Cemaatin üyeleri हैं। एक दुनिया gönüllü में olarak अच्छे अफसर को hizmet için, misafirlerin hizmeti için kendi isimlerini ileri sürerler. रोटियां उठाने Maddi olarak दूसरे मुख्तलिफ कामों पर लगा दिया जाता है। हत्ता कि büyük parayı kazanan birisi तो वो खुशी burada değişik işler yapar. इसलिए Yemek pişirmek, yemeği götürmek, hatta tuvaleti temizlemek için dahi yaparlarsa onlar gönüllü olarak sevinerek bunu yaparlar. और फिर यही Çünkü bu misafirlerin hizmetiyle onlar कई बारिश बन रहे होते हैं। son derece duaları elde etmekte olur. Ve sonra aynı görevliler gayri amedi misafirler için tebliğ için dahi bir vesile olurlar. वो भी एक खामोश तबलीग कर रहा होता है। Bir çocuk कोई इदारा dahi celsada bir su verirse insanlara जो o dahi güzel bir şekilde tedbir etmekte olur. बल्कि दुनिया को Dünya insanlarına şunu anlatmakta olur. Biz öyle insanlarız ki dünyada fesat yaratmak için dahi dünyaya maddi suyu içeriyoruz, manevi suyu da içeriyoruz. और ये चीज दुनिया में कहीं और नजर नहीं आ सकती। Misafirin önemi, बस खुशकिस्मत हैं yolcunun önemini dahi artar ve bu dünyada başka bir yerde onu göremezsiniz. जो ऐसे मेहमानों की खिदमत को Onun için ne mutlu o görevlilere, gönüllü çalışanlara बन रहे होते हैं। ki bu gibi misafirlerin hizmetini yapmak için kendilerini ileri sürerler. Ve böylece Allah-u Teala'nın rızasını elde edenler olurlar. बयान फरमाइए Kur'an-ı Kerim'de dahi इब्राहीम अलैहिस्सलाम Yüce Allah misafirlere ve misafirperverliğin önemini beyan etmiştir. तो उनके मेहमान नवाजी के वस्फ का Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın जिक्र फरमाया। makamı ve derecesinden güzelliklerinden bahsettiği zaman onun misafirperverliğinin vasfından özellikle bahsetti. और मेहमान Kısacası öyle ev sahipleri ki bir और काम के बजाय gaye gütmeden misafirlere hizmet ederler. की खिदमत की फिक्र Ve करते misafiri görür görmez उनके लिए başka bir iş yapacaklarına ऐसे misafirin hizmetini yapmaya çalışırlar. अल्लाह के नजदीक Ve onlar için hazırlıklarda bulunurlar. Böyle वो समझते हैं insanların Allah-u Teala'nın gözünde bir dereceleri vardır. खिदमत से अल्लाह ताला राजी Çünkü अल्लाह ताला की onlar anlarlar ki पेश नजर होती है। bununla, bu hizmetiyle, misafirlerin hizmetiyle Allah-u Teala razı olacak. कोई Allah-u Teala'nın rızası onların gözlerinin önünde olur. Hiçbir his, hiçbir talep, hiçbir teşekkür दुनिया में ना almak ऐसे için मेहमानों की मिसालें uğraşmazlar. Onların gayeleri olmaz ki insanlar bana teşekkür etsinler. और दुनियावी Kısacası dünyada और ना ही öyle ऐसे misafirlerin örnekleri yoktur जो सिर्फ ki yalnız Allah-u Teala'nın rızası uğruna yolculuk yapsınlar ve maddi bir garezleri olmasın. Maddi bir gayeleri olmasın ve bu görevlilerin önemi dahi bulunmaz ki yalnız Allah-u Teala'nın rızası için görev yaparlar ve bunu कार्य अमल करके elde etmek için misafirlerin gelmesinden önce onlara kolaylık sağlamak için birkaç günden beri खूबसूरत नक्शा vakare amel yaparak हमें सिर्फ o ormanı इसलिए kullanılabilecek bir yere getirirler. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के Bu güzel resmi yalnız Ahmediye cemaatinde görmek mümkün. Çünkü Allah-u Teala ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in sözüne göre zamanın imamını biz kabul ettik. पूरा करने की कोशिश Onun için biz hilafete bağlandık. हर साल का Kendi तजुर्बा है। sözümüzü tamamlamaya çalışıyoruz. मर्द औरत बच्चा जवान Biz dinimizi dünyadan üstün tutacağız. Bu söze göre hareket etmeye çalışıyoruz. Her senenin tecrübesidir. Küçük olsun, büyük olsun, erkek olsun, kadın olsun, yaşlı olsun, genç olsun, büyük bir hisle hizmet eder. Bunda asla şüphe yoktur ki bu hizmet रिपोर्ट्स मुझे मिल रही हैं bu sene dahi inşallah Teala bu hisle olacak ve olmaktadır. ऐसे नौजवान Vakari amelin raporları benim elime geçiyor.
bu sene इनको पहले ये Allah-u Teala'nın lütfuyla öyle gençler dahi या Vakf-ı Arzi ile gençler katılmıştır ki daha önce bu tecrübeleri yoktu onların. जो अपने आप को Yahut जमात से मुंसलिक करता है önce buna dikkatleri bu yöne çekilmemiştir. उसके बारे में मैं Onlar कहा करता हूँ kendilerini cemaate bağlarsa ve zannederse ki ben Ahmediyim, कि onun hakkında जमात के ben daima derim ki eğer onlardan कि जो लोग तो जो दिलाने के काम पर मामूर हैं birisinin cemaat işine dikkati varsa bu gayedir ki dikkati çekmek isteyen insanlar güzel bir şekilde görevlerini yapmamakta olurlar. Ancak bu olamaz और वो ना आए ki hiçbir üye kendisine Ahmedi diyen bir üye हमारा फर्ज है bir iş için çağrılsın ve o gelmesin. कि सही रहनुमाई मिलती है Onun için güzel yol göstermek bizim görevimizdir. रहनुमाई Ve bunun için Allah-u Teala'nın dahi hatırlatın emri vardır. से Bir doğru yol gösterilsin ve doğru yol göstermek ve güzel bir şekilde yol göstermek फिर सिर्फ यही ve nasihat ile कि कमजोरों tabiatlarda वालों को रहनुमाई değişiklik söz vücut bulur. Sonra yalnız bu değil जिनको निजाम ki zayıflar ya dikkat etmeyenlerin nasihate ihtiyaçları vardır. Yeni katılanlar vardır. जज्बे की हकीकत बताई Onların nizamı tam olarak bilmezler. वो Onlar için dahi gereklidir ki onlara hizmet hissi anlatılsın. अपने आप को खिदमत के लिए पेश करती है Bu yeni katılanların çoğu तो जो भी जरूरत रहती है diğerlerin örneklerini görerek इसी तरह बच्चे शामिल kendilerini hizmet için ileri sürerler. Ancak yine de खिदमत की तरफ dikkatlerini çekmek gerekli olur. Aynı şekilde çocuklar katılmaktadır. नए नौजवान खिदमत की Onların dahi dikkatlerini çekmemiz lazım. उनकी सही रहनुमाई Ve söylediğim gibi और उन्हें मजीद yeni gençler hizmet için कि मेहमानों dikkat etmekle ileri geldiler. की चाहिए Onlara doğru yol göstermek için ve onlara daha da faal yapmak için की जरूरत होती है misafirlerin hizmeti nasıl इसलिए अल्लाह ताला yapmamız lazım? Hizmetin önemi nedir? Bütün bu işler için onlara nasihat etmek gerekir. Onun için Allah-u Teala'nın emri vardır. Ve zekkir दिलाता रहे fe inne zikra tanfa'ul mu'minin. मोमिनों को नफा बख्शता है अल्लाह ताला का कोई हुक्म भी Nasihat et. Çünkü nasihat etmek müminler için faydalıdır. तो भी बिला वजह की Allah-u Teala'nın hiçbir buyruğu hikmetten boş olmaz. होना चाहिए Bu hatırlatmayı dahi इस याद sebepsiz olarak sözü tekrar etmek olarak biz bunu kabul etmemeliyiz. Birçok görevliler बाद bu hatırlatma ile पहली सुनी हो kendi önemini होने के बावजूद anlarlar. भूल जाते हैं Hiç dikkate çeken bir söz और याद दहानी से फिर तो जो önce insan duymuş olursa da yine de insan onu unutabilir yahut ona dikkat etmez ve hatırlatmak ile tekrar dikkati çekilir मैंने कहा ve bazılar onu söylerler. वाले बहुत से Bizim dikkatimizi çekildi derler. जो दूर दूर को Bunu da unutmayınız. और मुसाफिर Söylediğim gibi अदा करना भी celseye katılan birçok insan öyledir ki uzak yolculuk yaparak gelirler. Ve misafirlere hizmet hakkını vermek dahi Allah-u Teala müminlere farz kılmıştır. छठा Ve onların alışkanlığını olduğunu beyan etmiştir. Bizim burada celseye gelen misafirler için जलसे की बरकत समेटने के लिए 6'da biri मशरक़ वईद से hemen hemen पाकिस्तान से हिंदुस्तान diğer ülkelerden से साउथ अमेरिका celsanın bereketlerini toplamak için gelirler. बहुत दूर Uzak Doğu ülkelerden, Pakistan'dan, Hindistan'dan, Afrika'dan, Amerika'dan, Güney Amerika'dan, Avrupa dışında में से निसफ uzak ülkelerden gelirler. के दूसरे शहरों से आते हैं Ve hemen hemen तो ये सब भी मेहमान हैं मुसाफिर yarı misafirlerinden yarısı öyledir ki buradaki değişik şehirlerden gelirler ve bütün bunlar misafirdirler. लंदन
वतन से दूसरे वतन में जाना भी एक सफर होता है, तकलीफ का सफर होता है. Hatta bazı yaşlılar ve hastalar için Londra'dan Hadikatul Mehdi'ye gitmek dahi eziyet verici bir yolculuk olur. ड्यूटी देने वाली कारकुनों को Çok eziyet ederek buna katlanırlar. Her görevli मेहमान है, ve kadın olsun erkek olsun हर तरह उसने सलूक करना bunu düşünmeleri lazım. Bunlar bizim misafirlerimizdir. ये भी होते हैं. Biz bunlara hizmet etmeliyiz ve her bakımdan güzel muamele yapmalıyız onlara karşı. Bazen bazı misafirlerin kötü davranışları olur. Fakat yine de hafıza göstermek lazım. Sabır etmek lazım görevlilerin. अल्लाह ताला ने Ve sabrı göstererek देखकर कुरान शरीफ her şubede çalışan görevli kendi görevini yapmalı. मेहमान के सलाम के Bize Allah-u Teala उससे ज्यादा भरपूर तरीके peygamberin örneğini ileri sürerek dikkatimizi çekmiştir ki nasıl misafire karşı davranmalıyız. Misafirin selamına cevaben ona daha güzel bir şekilde selam verin. खुशी का इजहार करना है. Onun için iyi hisler ileri sürün. जब खुशी पहुंचे Ona kolaylık sağlayın. सिर्फ यही नहीं, Mutlu olmalıyız. गैर मेहमान Gerçek huzur ancak ज्यादा तवज्जो insan mutlu olduğu zaman onu hisseder. ये भी होता है. Ve yalnız Ahmedi misafirler değil, gayri Ahmediler dahi vardır. Onlarla daha fazla dikkat isterler. नजर Bazen şu da olur ki yabancılar कर रहे होते हैं, किया जाता है उनसे. bizi görmekte olurlar ki bunların davranışları nasıldır. हर वक्त Onlara karşı nasıl davranılıyor. Onlara karşı iyi davranılıyor. Fakat bakıyorlar ki diğerlere karşı nasıl davranıyorlar. Onun için her zaman और bunu gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Biz की खुशी पहुंचाने वाले misafirlere hizmet etmeliyiz. बस हमारे हर आने वाले Ve gerçek olarak öyle hizmet etmeliyiz ki bize gerçek mutluluk veren olsun. इस तरह अपने अजीज मेहमान को देखकर Bizim her gelen misafirden और जब ऐसी खुशी हो, तो फिर öyle mutluluk elde etmeliyiz. Nasıl ki insan sanki kendi akrabasını, yakınını görünce insan mutlu olursa aynı şekilde mutlu olmalıyız. Ve böyle bir mutluluk olursa o zaman और मेहमान नवाजी खिदमत और मेहमान नवाजी ancak hizmet yapılabilir. Hizmetin hakkı verilebilir. Kendi akrabalarına, dostlarına insan hizmet edebilir. Herkes yapabilir hizmet. असल जज्बा खिदमत उस वक्त पता चलता है Eğer birisinin sevgilileri varsa onların तो सलामती हासिल करने और समेटने के लिए आते हैं. जैसा कि onların nazlarını da çeker. Fakat eğer kan akrabalığı yoksa misafirle gelirlerse huzuru elde etmek için, huzuru toplamak için gelirler. Söylediğim gibi मखदूर celsanın misafirleri vardır. और आसान Dünyalık bir gayeleri olmuyor. Bu gibi misafirler için mümkün olduğu kadar selam हमें कायम करने की ve kolaylık sağlamalıyız ve bunu yapmalıyız. Sonra misafirperverliğin yüksek seviyesi şöyle olmalıdır ki bizim bütün vesilelerimize göre इंतजामिया को इस बारे में ve durumlarımıza göre चाहिए. बस अल्लाह ताला en güzel misafirperverlik नवाजी चाहता है. biz yapabildiğimiz kadarıyla yapmalıyız. हजरत सल्लल्लाहु Görevliler daima bunu düşünmelidirler. Allah-u Teala bizden bu gibi misafirperverlik ister ki en güzel bir şekilde yapalım. Sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve इस sellem बारे में en fazla इस तरह रहनुमाई फरमाई. Allah-u Teala'nın buyruklarını anlayan ve ona göre amel eden bir zattır. मेहमान को Bize bu konuda nasıl yol göstermiştir Resulullah. मिसालें भी हैं. Dedi ki bir defa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem siz misafirin üzerinizde hakkı vardır onu ödeyiniz. Öyle örnekler dahi vardır. Ki misafirler çok geldiler. Resulullah sahabeler arasında dağıtmaya başladı onları. Ve kendisi de bazı misafirleri evine götürdü. और मशरूब है. हजरत आयशा Evine gidince anladı ki çok az yemek vardır veya çorba vardır, çorba. Hazreti Ayşe radıyallahu anha Ummul Mu'minin'den sordu. आपने इसमें थोड़ा सा चखा Arz etti. Sizin iftarınız için biraz yemek vardır. और उसको Yalnız o vardır, başka bir şey yoktur. Resulullah biraz tadına baktı.
चखा भी इसलिए होगा Ondan sonra misafire dedi ki sen ye. कि मेरे लेने और खाने से Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tadına baktı. वो मेहमानों के लिए बरकत Belki şu gayle kesinlikle उनके ki benim yememle bereket olacak, bereket bulunacak bu yemek ve misafirler için bereketli yemek कि उस थोड़े से onları doyurabilecektir. की इफ्तारी के लिए था Karnlarını doyuracak. Ve rivayetlerden anlaşılıyor ki o az yemekle Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın sevgisine göre Resulullah'ın iftarı için idi. Misafirlerin hepsi karınlarını doyurdular. कि साहबा भी Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi eshablarına नवाजी का जज्बा रखते थे eshablarını da aynı şekilde terbiye etmişti. तकलीफ से Eshablar dahi आजाद होकर कशाइश में misafirperverlik hissi vardı. Bir gaye gütmeden कर लेते हैं her çeşit eziyetten, sıkıntıdan çıkarak जो अपने आप को मुश्किल में डालकर की जाए insanlar varsa, herkes yardımcıları varsa herkes misafirperverlik yapabilir. Asıl misafirperverlik insan kendisini eziyete sokarak yaparsa asıl misafirperverlik odur. Ve misafirin hakkı budur ki Resulullah onu yerine getirdi. साहबा में Ve müminlerin dikkatini bu yöne çekti. Bu hakkı eda edin dedi. शौक था Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in terbiyesinin önemiydi ve eshablarda नवाजी की हैरत Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğine göre amel etmek zevki vardı. Ondan dolayı eshablarda dahi bu misafirperverliğin hayret verici örnekleri vardır. ऐसी मिसालें हैं मेहमान नवाजी की जिसने अल्लाह ताला को भी खुश कर दिया और इसी खुशी का इजहार अल्लाह ताला ने उसी वक्त Öyle örnekler vardır ki misafirperverliğin हज़रत Allah-u Teala'yı dahi sevindirdi. Allah-u Teala मुकाम के मेजबान थे misafirlerin misafirperverliği yapıldığı zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dahi bildirdi. Allah-u Teala अल्लाह ताला ने ne güzel misafir idiler. Misafirler, karı koca ve çocuklar, ev sahipleri खुदा ताला की ki Allah-u Teala onlardan mutlu oldu. इसकी तफसील एक रिवायत में यूं बयान होती है Yüce Allah tarafından onları methedildi. एक मुसाफिर Bunun detayları bir rivayete şöyledir. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh beyan eder. Bir misafir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evine gitti ki yemek gönderin. Cevap geldi. Su dışında bugün bir şey yoktur evde. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eshablara buyurdu ki bu misafir, buna kim misafirperverliği yapacak? Bir ensari arz etti ki ben yapacağım. ने जवाबन कहा Evine gitti ve karısına dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir misafirine hizmet etmemiz lazım. खाना तैयार कर Karısı dedi ki करो और फिर चिराग bugünlerde yalnız çocuklar için yemek vardır. Bizim için dahi yemek yoktur. सुला दो Ansari dedi ki sen yemeği hazırla चिराग ve sonra lambayı yak सुला दिया ve yemek gelince çocukları avutarak बहाने उठी uyut. और जाकर चिराग बुझा दिया Kadın yemeği hazırladı, çocukları uyuttu. ये जाहिर करने Sonra lamba düzeltmek için kalktı ve lambayı söndürdü. Ve her ikisi misafirle birlikte oturdular. Şunu gösteriyorlar ki onlar da yemek yiyorlar. लगे फरमाया Kısacası gece aç kaldılar. Sabahleyin Ensari Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna gitti. नुकसान फरमाया Gülerek Resulullah dedi ki senin bütün gecenin planından Allah-u Teala dahi gülümsedi. Senin bu her ikinizin bu işini Resulullah Allah-u Teala kabul etti. Bunun üzerine bazı rivayetlerde vardır bu ayet indi. यूं का Ve yusiruna ala anfusihim कहूँ मुफलिह velau kana behim khasasa ये पाक बातन और इशार पेशा मुखलिस हैं ve men yuka shuha nafsihi fe ulaika humul muflihun. इशार पेशा Yani bu अपनी जात ishar fedakarlık yapan müminlerdir. जरूरतमंद İhlas sahibi kimseler और जो नफ्स के बुखल से बचाए गए kendi zatları üzerinde diğerleri üstün tutarlar. Halbuki kendileri muhtaç olurlar ve aç olurlar. Ve her kim nefsin cimriliğinden kurtulursa başarıya ulaşan da odur. जिस पर अल्लाह ताला भी खुश हुआ कि थोड़ा खाना देखकर मेहमान कहीं झिझकना Kısacası onların planları buydu. Bunun üzerine Allah-u Teala dahi mutlu oldu.
az yemeği görerek misafir çekinmesin. कि Kendi evini उस चिराग को çekmesin. Böyle bir plan yaptılar. ताकि मेहमान जिसके इकराम के बारे में हुक्म है उसको Lambayı söndürelim पैदा न हो कि कोई ki misafir जैसे घर वालों ki को Allah-u Teala ona ikram etmek için bize emir etmiştir. O hissetmesin ki ondan dolayı evler sıkıntı içindedirler. खासतौर पर मेहमानवाजी करनी चाहिए. İkincisi बस आज भी Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in misafiridir कि इन दिनों में आने वाले मेहमान ve özellikle ona misafirperverlik yapmamız lazım. आशी के साथ एक Bugün dahi bunu gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Bugünlerde gelen misafirler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığının, hizmetçisinin misafirleridirler. Dini gaye için yolculuk yapan misafirlerdir. Bugünler dahi मकसद एक है लेकिन हालात yani Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirleridir bunlar. Bugün dahi onların gayeleri bir tek gaye vardır ama durumları değişiktir. कि अपने घर ले जाकर मेहमान Bugün çalışanlar değişik hizmetler için çağrılırlar. के जमाने में थे. İnsanlar demezler çalışanlar ki eve götürerek misafirperverlik yap. İnsanların durumu o değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki durum. फिर भी अपने Söz konusu değil. Eshapların durumu nasılsa bugün o durum değil. Ki evde bir şey yok yahut çok azdır. कुछ देकर Yine de kendi nefsilerini meşakkate sokarak kendi çocuklarının acılığını feda ederek hizmet ederler. Bugün görevlilere denilir ki iş yapmak için kendi isimlerini ileri sürün. कि आप सबका Cemaat nizamı diğer kolaylıkları verecek. खुशकिस्मत हैं Söylediğim gibi मेहमानों की खिदमत पर मामूर किए गए हैं. bütün görevliler, kadın, erkek, çocuk şanslısınız. Ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetleri için görev yapmaktasınız. फराइज़ अदा कर रहे हैं. कोई माली बोझ नहीं पड़ रहा या किसी और किस्म की कुर्बानी Ve नहीं पड़ रही. meşakkate girmedin. Misafirperverlik görevini yaparlar. Mal yükü taşıtılmıyor size ya başka bir fedakarlık istenmiyor sizden. Rabbata Celsa Salana yapıldığı zaman Rabba'daki orada yaşayanlar kendi evlerinin rahatını misafirlerinin rahatı için terk ederlerdi. Cemaati kendi evlerini onlara verirdi ki orada misafirler barındırılsın. Langarhane olmasına rağmen daima yemek pişirilirdi. Kan kazanırdı tencere. Fakat yine de ev sahipleri misafirlere hizmet ederlerdi. Fakat şimdi o durum hiçbir yerde yoktur ki onun örnekleri, eshabların ileri örnekleri, bizim önümüze sürdükleri örnekler yoktur yine de. Bu çağda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın örneğinde biz kendisine tabi olarak o örnekleri görmemiz mümkün. Misafirperverliği için kendi rahatını dahi bozdu, feda etti. Ve kışın yatak olmadan geceyi geçirdi. Bir yorgan üzerine almadan. Yemek için Hazreti Amma Can'ın karısının mücevherlerini sattı. Ve bu fedakarlık hissi eshabları dahi bize gösterdiler. Onlar diğerlerin rahatı için kendi rahatları üzerinden daha üstün tutarlardı. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam celsa esnasında bundan dahi bahsetmiştir. Bizim dostlarımız öyle olmamalıdırlar ki diğerlerden kendilerini daha üstün tutmasınlar. Aksine fedakarlık yapsınlar. Bir olay vardır, yazılıdır. Hazreti Pir Siracül Hak radıyallahu anh beyan eder. Benim için bir karyola Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam verdi. Misafirler gelirlerdi. Bazı misafirler orada yatarlardı ve ben
तो बाज मेहमान इस yerde yatardım मेरे दिल में जर्रा भर भी रंज ve benim yatağım और मैं समझता कि ये मेहमान है benim yatak üzerimde और बाज साहब मेरा uzanırlardı. Ben asla eziyet duymazdım ve zannederdim ki bunlar misafirdirler ve biz buradaki yerli insanlarız. Bazı kimseler benim yemeğimi yere atar ve kendi yatağını sererdi karyola üzerine. Aynısı yaşandı bir defa. Birisi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a söyledi. Peyr Bey yerde yatıyor. Karyolası nereye gitti? Dedi ki ben bilmiyorum. Hemen dışarı geldi. Ve gol kamera dışında beni sordu. Niye yerde yatıyorsun? Yağmur zamanı vardır ve burada yılan falan çıkabilir. Akrep çıkabilir. Ben arz ettim. Durum böyle olur. Ve ben birisine bir şey söylemiyorum. Artık bunlara hizmet etmek bizim görevimizdir. Bunu duyunca içeri girdi ve bir karyola gönderdi. Bir iki gün o benim yanımda kaldı. Sonra yine aynı muamele oldu. Söylediğim gibi. Sonra birisi kendisine söyledi. Yine başka bir karyola gönderdi. Sonra bir gün aynısı durum yaşandı. Sonra birisi kendisine haber etti. Ve sabah namazında sonra dedi ki Sahibzade Bey senin söylediğin durum doğrudur. Misafirperverlik hakkını veriyorsun. Ve bizim dostlarımız aynısını yapmalıdırlar. Fakat sen bir iş yap. Biz bir zincir çöküyoruz. Karyolanı bağla. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Hazreti Mevlana Abdülkerim dedi ki onu yine indirirler. Öyle ustadlar dahi vardır. Mesih Muhammed Aleyhisselam gülümsedi. Misafirperverlik burada fıkralar dahi vardı. Yani karyolayı götürürler onu sen zincire bağla. Latife diyerek ben beyan ediyorum. Tercüme yapanlar latife yerine Urdu dilinde güzel bir söz ya derin bir nokta olaylar hepsi vardır latife kelimesi. Latife yerine tercüme edenler bir tercümede latife vardı fakat fıkra vardı fakat onlar bir büyük bir nokta bir şekilde beyan edildi. Sanki onda bir derin bir nokta beyan ediliyor. Tercümede bazen hatalar olur fakat burada fıkra demektir. İnsan gülebilir ve fakat burada bir nokta vardır ki insan kendi malını korumalıdır. Sonra Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir örneğinden bahsetmek istiyorum. Fakat ondan önce görevliler için dahi bir örnektir. Ve bir ders vardır bunda. Hazreti Şeyh Yakub Ali İrfani radıyallahu anh yazar. Cengi Mukaddes için birçok misafir geldi. Bir gün Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam için yemek saklamayı unuttuk. Ben kendi karıma demiştim. Fakat işlerinin çoğundan dolayı unuttu. Öyle ki gecenin büyük bir kısmı geçti. Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sordu. Yemek yok mu? Herkes üzüldü. Sokak dahi kapatılmıştı. Yemek bulamadık. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a arz ettik. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki niye üzülüyorsunuz? Bir artıklar varsa onu getirin. Baktı ki orada birkaç kırıntılar vardı. Yeterdi bunlar. Ben 2 tane kırıntıyı aldı yedi ve bu bizim için bir derstir bizim görevliler için. Bazen bazı durumlarda eğer yemek az olursa üzülmemeliyiz. Misafirler için veride bulunmalıyız. Bunu yazar Şeyh Yakub Ali. Zahirde bu küçük bir olay gibi görünecek fakat bundan Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sadeliği ve yüce bir ahlak vasfı ögezlerimizin önüne çıkar. Yemek için yeni yemek hazırlanabilirdi ve herkes mutlu olurdu fakat onu kabul etmedi. Gece eziyet verelim. Ve dedi ki güzel yemek niye gelmedi kendisi için. Ve bu gaflet için birisine cevap dahi sormadı. Ne de üzüldü. Aksine mutlu bir şekilde diğer insanların üzüntüsünü giderdi. Eğer böyle bir durum olursa
बस अगर कभी ऐसा मौका पैदा हो जाए Daima buna bakmalıyız. Bizim görevlilerimizin çoğu öyledir. इस बात का ख्याल रखना Ki güzel ahlak gösterendir ve चाहिए ऐसी है kötü ahlak göstermezler. लेकिन Fakat bazen şikayet edenler dahi bazen olurlar. Onlar dahi buna dikkat etmelidirler. Ancak her şubenin müdürü ve misafirperverlik yemek müdürünün dahi görevidir ki kendi görevlileri için önceden hazırlıklarda bulunsunlar ki kendi görevini bilden geldikleri zaman onlara yemek verilebilsin. होकर आए Yahut başka bir hazırlıkta bulunursun. Genel bir hidayet Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize vermiştir. Görevliler daima onu gözlerinin önünde bulundurmalıdırlar. Misafirler için misafirperverlikten bahsedildi. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki benim daima bu gözüm olur ki bir misafir eziyet duymasın. Onun için daima ben eziyet tekit ederim. Mümkün olduğu kadar misafire kolaylık gösterin. Misafirin kalbi bir ayna gibi olur. Bir cam gibi. Zerre kadar bir darbe ile kırılabilir. Ben daha önce yaptıydım hazırlık. Ben de misafirlerle birlikte yemek yiyordum. Fakat benim şimdi artık perhiz yemeğini yiyorum. Hastalığım çoğaldı. Onun için ben eskisi gibi davranmıyorum. Sonra yer dahi azdır. Onun için mecburen ben ayrıldım. Bizim tarafımızdan her bir insanın izin vardır. Kendi üzüntüsünü söylesin. Bazı insanlar hasta olurlar. Onlar için ayrı yemek hazırlanabilir. Bunu dahi daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Hiçbir zaman hiçbir misafir hissini zedelemeliyiz. Güzel ahlak vasıflarını göstermeliyiz. Bizim görevimizdir bu. Her zaman her saatte onu yapmalıyız. Eğer birisi eziyetini bize söylerse ona kuru bir cevap vereceğimize onun sıkıntısını gidermeye çalışmalıyız. Sonunda ben şunu söylemek istiyorum. Allah-u Teala'nın lütfuyla değişik şubelerde şimdi insanlar terbiye görmüşlerdir ve kendi işlerini iyi bilirler ve onu yapmak için artık bilirler nasıl yapacaklarını. Fakat bazen fazla güven zaaf yaratır. Güvenin onlara. Ancak bu sebepten dolayı inceye giderek onun bütün cüzlarına dikkat etme konusunda tembel davranmayın. Sonra ikincisi şudur. Security şubesi daha faal olmalı. Cemaat dünyada tanıtılmaktadır. İlerliyoruz. Adımlarımız ileri atılıyor. Ve cesaretli bir şekilde cemaat kötü işlerini yok sayıyor. Bugünlerde birçok teröristler bazı işleri yapıyorlar. İslamiyet'in kötü ismini kötüye çıkarıyorlar. İslamiyet daima Ahmediye cemaati yok diyor. Bu gibi işler yapıldığı zaman bundan hasetçiler ve muhaliflerin sayısı dahi çoğalır. Ve Ahmediye cemaati aleyhinde plan yapmak için onların çabaları dahi çoğalır. Onun için bu şube her bakımdan daha şimdiden faal olmalı. Ki o gün bakacağız değil. Hayır, daha şimdiden görevler başlamalı. Fakat şunu da unutmayınız. Security derin bir şekilde buna bakmalıyız, koruma görevlerini. Söylediğim gibi güzel ahlak vasıfları konusunda azaltma olmamalı. Her yerde nerede merkez koruma yerleri varsa oradaki görevliler güzel ahlak vasıfını gösterenler insanlar olsun ve her yerde yanlı çocuklar olmasın. Aksine yaşlı insanlar dahi yetişkin insanlar dahi orada olsun ve bütün görevliler kendi görevlerini güzel yapmak için olmak için dua etsinler. Bizim bütün işlerimiz bir insanın yeteneğiyle değil, çaba ile değil, Allah-u Teala'nın yardımıyla olurlar ve Allah-u Teala'nın lütfunu elde etmek için
Dua pek gereklidir. Daima onu hatırımızda tutmalıyız, unutmamalıyız. Aynı şekilde bizim dahi görevler dışında hep insan dua etmeli. Allah-u Teala bütün celsa işlerini tam olarak yapsın ve misafirlere kolaylık gösterebilelim. Buna herkes dua etmeliyiz. Bütün Ahmedi cemaatinin her üyesi bu duada bulunsun. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.